19 yn y dosbarth. Digon o waith o flan Betty French. Mae'n disgwyl I fi fel bod I wedi dod ar rhes na mlaen a rhoi nhw mewn bach o order. Dwi ddim wedi benni berniadu fod yn glir, ond y ceffil bach hyn fe ddywysodd I hwn I ddod mlaen gynta, oedd I fel bod hi'n trio gwerderau hwnna gynta ail trydydd, a nawr gewn nhw'n gerdded mas iddi gael golwg arnyn nhw yn erbyn I gilydd. Cymeriad fan hyn. Odi, mae fi'n disgwyl llond I got, llond I got. Cael sport trwy diwrnod. O'n I siarad ar rhywun wedi bod yn paratoi y ceffylau ar gyfer cystadlaethau bore yma, lan am 4 y bore. Pan ych chi'n meddwl am yr holl waith sy'n mynd mewn I baratoi ceffyl ar gyfer y dornod mawr, wel, trwy'r flwyddyn, cadw llygad ar ddatblygiad y ceffyl, a pan mae'n dod i'r diwrnodau ola na cyn y dornod mawr, yn dyfe? Y paratoadau noson cyn ni, bore wedyn ni. Mae fe tipyn o waith. Gyd llai weith o ti, mae fe gwybod yn union yn dwyt gyda... Di. Mae rhaid bod y ceffyl yn cyrraedd y cylch cyn bod ti'n dechrau cystadlu. A fel wyt ti'n gweud, tipyn bach o waith I gael nhw i'r cylch hyn. A golchi nhw'n y nos, a maen nhw'n penderfynu rolio mewn ambell I beth dros nos. Yn ambell I beth. Ail olchi yn y bore. Felly di garthu mas cymryd o'i ti moyn, a fe ffindiwn o rhywbeth yn cornel rhywbeth. Na'r problem ar ceffylau glas, wrth gwrs. Maen nhw'n dangos popeth. Maen nhw'n dangos popeth, Betty wedi dewis rhywbeth I ddod i'r brig I Rosie Mackenzie, Nyn Woods Fernando, ceffyl Palomino. Mae wedi dewis ar hyn o bryd. Di'r berniadu ddim wedi benni tôn, dim bod y cerdyn yn mynd mas, a dyma fe, 22. Wedi fagu gan Mr Wall. Row Fantina Ottoman y march a Ninwood Fantasia y gaseg. Felly yn y safle cynta ar hyn o bryd. Ar hyn o bryd, ac yn ail ar hyn o bryd, Toy Town Tornado I Martine Owen. Ond fe welon ni Betty French yn newid pethau yn yr eiliadau ola ddo yn do. Fe ddath yr ail, yr un oedd yn yr ail safle yn cynta. Gall e ddigwydd. Yn drydydd ar hyn o bryd, ti'r ceffyl bedwyr I Lindsay Dowling, gan y march cemais Hey Bob, ac y fam ti'r ceffyl bore Ybryll, Hey Bob, mae rai fi wrthyn. Mae'r enwau hyn yn mynd y wath, mae'r rhai gweud. Beth ddigwyddodd I Fred a... Fi'n gwybod. Nedi a pethau rhwydd fel na ni gael gweud. Mae yna torcoed aftershock hefyd, mae hwnna'n un bach ddifur. Mae enwau da mae blwyddyn hyn, maen nhw'n mynd yn odd, mae'r rhai gweud. Dyma Betty. Pwyso a mesur wrth gwrs. A mae'n disgwyl fel bod Stewart da gyda ni fyd. Mae hwnna holl bwysig. Dyw Betty ddim yn goffod symud gormod. Dim ond gweith o'r y Stewart yn y glas. A gafi hwnna, a mewn â nhw. Mi fydd i'n chwilio, mae'n siŵr am y patrwm pert yna, sydd yn perthyn yn draddodiadol i'r adran A yn y pen. Fel o'n i'n gweud mae yna 2 batrwn I gael yn yr adran A, I fi, wyth am oedd, ond mae yna batrwn, ti'n gwybod, sy'n popeth dyle fod yn Gymraeg, ond wrth gwrs rhywbeth fel maen nhw'n galw poni mynydd, sy'n pen tyn bach yn fwy pert, yn fwy sgwar, glistau bach, a llyged mowr, mas o'r pen mewn ffordd. Dyna beth mae Betty yn hoff iawn, ond mae rhai gweud mae wedi dewis yn ei feiled da, ond ar ben popeth da Cymraeg, mae e'n edrych am ben bach da. Ellen ni edrych ar Betty French yn beirniadu drwy'r dydd. Mae yna rhywbeth atyniadol iawn yn y ffordd mae'n edrych ar y cyffylau, yn cerdded nôl ymlaen. Mae yna bron y bod chi darllen I meddwl un, dych chi? Mae llygad ar y gwaith, mae rhai gweud. Mae'n tipyn o beth I sefyll yn y cylch nawr. Ti'n gwybod bod rhyw 2,500,000 o bobl rownd y cylch, heb law pwy sy'n gwylio gedre, yn dyfe? A mae ambell I berson yn becso tyma bach o beth hwnna. Wi ddim yn credu bod Betty a llygad ar dim byd arall, dim ond cyffylau, yn dyfe? A fel a dylai fod? Dylai fod, wir. A dyma ni, Helen, o ti'n gweud, mae pethau chi'n gallu newid o dan Betty, a ni'n gweld yn digwydd to fan hyn. Dyw I ddim ofn newid pethach ar y foment ola.
Mae'n reit lan. Da iawn Dawn Groom, wy'n gweld Everdem Stardust wedi dod yr holl ffordd lan y lein. Mae wedi penderfynu. Cadw I le ar y brig I Mrs Rosie Mackenzie yn y pellter 22 Ninwoods Fernando. Yn cael ei fagu gyda Mr Wall, Rofantina Ottoman ac allan o Ninwood Fantasia. Mae rhosglymau a charadiau cynta'r dydd mas. Chwarae teg I Mrs Betty French. Mae di wneud I phenderfyniad ac dyna ni. Llongyfarchiadau gwresog I Ninwoods Fernando yn eiddo I Mrs Rosie Mackenzie ac yn ennill gyda dosbarth ar y bolion blwydd ddod gyda'r adran A y Merlod Mynydd Cymreig. Martin Owen, Toy Town Tornado yn ail. Wrth y march criceth arwr ac allan o Boothsdale Dotyn. Ac yn drydydd I Lindsay Dowling. Tir ceffil bedwyr wrth cemais ei bob ac allan o tir ceffil bore Ebrill. Mae'n olwg, mae'n bictiwr pert iawn yn perthyn i'r enillydd yn dos. Oedden ni'n ôl ar y lliw heledd, fi'n cofio blwyddyn diwethaf. Ti'n hoff iawn o'r Palominos, yn dwi ti? Na, wy'n edrych ar y pen, wy'n edrych ar y patrwm, wy'n edrych ar y llyged. Ti'n addo? Falle bod yna gymysgedd. Ie, nodi, mae Betty yn hoff iawn o tyma bach o liw, ti'n modd yr dyn neu'r Palomino fel ni'n gweld tu flaen I ni nawr, ond fi'n siŵr mae Betty a digon o liwiau eraill, fynd dim y lliw wneud gwahaniaeth iddi hi. Mae'r patrwn a poni bach hyn wedi plesio ddi. Wyt ti'n cytuno? Odw. Dim wedi gweld e'n symud, ond o beth weles I, bydden ni'n bles iawn. Bydden ni'n credu taw na beth dyle Betty fod yn hoff iawn o. Credu bod Ninwoods Fernando eisiau gwneud yr glory run fel maen nhw'n galw. Odi, mae hi eisiau mynd, dwi'n credu. Mae wedi gallu bola bore yma. Mae canlyniad cynta'r dydd yn mynd i'r rhan gogleddol y prif gylch lle ni wedi bod yn cadw llygad ar yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig, a dosbarth y bolion blwydd ddod. A'r wobr gynta yn mynd I Ninwoods Fernando yn eiddo I Mrs Rosie Mackenzie. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. Odi, mae hwn yn symud yn bert. Mae fe'n symud yn bert. Balans gyda fe, ti'n gwybod, mae fe'n trafeilu'r ca yn defnyddio bob cwrs.